Udah piaraan dilepas. Cara pikir terbodoh tadi saya kata cabut. Manusia bibit rujit biang penyakit, lu tahu kan? Ada. Lu kalau kena lu buset. Jadi kok gua ngajak ke sini pulang malah gua renteng. Malah main gue baik. Gua main ugel. Itu tuh apa namanya? Golok. Iya, golok. Nih, ini temen gua. Saya hidup semati ini dia. Saya. Gua kalau masih mempan sama golok jangan nebak di bumi. Saya nebak di bumi. Saya nebak di bumi. Saya nebak di bumi. Saya nebak di bumi. Saya. Nih, lu lihat nih. Gua gen, gua bisa, gua gen. Dan lu, hah? Lu bisa? Bisa. Sialan aku. Itu mah sarangnya tolol. Hah? Sarungnya. Sarungnya. Itu Nih, tuh lu lihat ini. Bagian kalau lu belewat mati, bini lu ada gua tenang. Ah, buset. Bikin banding dulu lah. Bohong. Ayo, gak usah khawatir. Kalau bini lu mati, ya mati. Ya. Kasa bini kan gitu. Ada jadi salah. Gua ada tukang kendang pada lolo baik, kayak dasar gua mau kayak mikir. Masih? 2 bulan direndam. Keren banget kalau apa-apa. Yang ketopeng pasangnya nanti. Buset, temen gue tuh banyak otak. Eh, Pak, kalau punya piaraan jangan dilepas di sini. Buset. Apa gue? Bisa kepala kan tidak? Pak, manja-manja kok pelan-pelan aja. Hanya kok pelan ajaran, ajaran. Ada arang. Ayo, belum tahu kalau kuat tuh. Ya, saya. Eh, nih, kalau manjat mah kita begini aja, Tin. Tuh, Iya, bilang. pakai giga, Iya. baik. Ya. Buat kuat Begitu. Nah, Iya, Yang begitu, ada ada gitu. Kalau pakai jika manjat begini tuh. Oh. Tulang jengkel gitu. Tolong. Gitu tolong. Nyemut ya. Pelan-pelan. Pelan begini tuh. Ayo, kalau buat lagi gua mati ini. Ayo. Marah mulu. Coba. Pala orang digedik begitu. Digelik. Apa kelompok-kelompok mati? Kelompok mati. Lah aceng bini sama gini. Kalau aceng bininya yang giniin, gua serahin sama lu. Ini anak locok nih. Lu percaya? Nih gua orang berdua golong-golongan. Raja tega. Tega nih tadi. Tukang matiin orang, Kalau matiin orang, tukang bunuh orang. lah dibui. Lah kata lu raja tega. Tega ninggalin anak bini kata gua kayak tadi. Cuek banget lu. Saya mau ngomong sama tadi itu kita buset. Nih kita tabuan di rumah Kuhun. Rumah orang tua kita. Orang tua kita Yang penting masih kita. biar rakyatnya pada subur makmur, Iya. biar gampang milih rezekinya, Iya, buyutnya ngerawatin ini biar awet umurnya, ya kita doain biar berkah selamat, biar tahun selamat, ya. Saya doa mah kagak dari ustaz, kagak dari kiai, doa dari pajak yang penting kita yakin mendoakan, alhamdulillah, Iya. ya. Nih, Iya. supaya ada kemajuan, ya, rombongan bapak kata supaya banyak acaraan. Iya dong. Biar jangan banyak dipanggil. Nanti kalau dipanggil, panggil sana, panggil mari, mati bisa dipanggil orang mulu. Hakim besok dipanggil. Hah? Hakim Dipanggil sama bupati. sama polisi. Kalau ngomong Makanya. sembarangan kalau ngomong. Lu kok soalnya sama galak sama bini sih sih. Kena KDRT lu. Ya kena dibatalin. Lah udah apa sih? Emang gua jadi si apa namanya? Si Lestro, si Lestro. Nih, maaf. Kawan gua sehidup semati. Apa begini, gua yang nuntun-nuntun. Nih, Tuh, iya, ngapa kaya mah kagak ingat sama gua. Nih, gua songak di sono lo. Oh, sindina pono lo. Gua yang masih kecil di rawatan. Rawatin. Iya, sama po kampung Keriki. Buset, mendingan saya itu. Oh, no. Riti, Hah? Riti, Apa, Mang? Riti. Eh, Kalau ngomong apa lu denger gua titik gigi lu? Semuanya udah sama. sembarangan banget. Nama gua Citra Renggana alias Bedelutu. Panjang amat. Lah iya, Nama mah jangan tanggung-tanggung. Citra Renggana cinya cita cita. Cita-cita. Tak kudu nyata. Nah, kudu dapat begana. Cita-cita Percaya. bukan gitu. Ini tabuhan rumah pohon. Oh, Ya, rumah orang tua kita. Tiap tahun, tiap tahun. Tiap bulan mulut. Kemarin mah Encerona datang kagak nabu di sini. 2 tahun. Iya, 2 tahun di langgar Encerona. Kena COVID. 2 tahun kita ya. Iya, alhamdulillah. Yang penting masih sehat. Rezeki mah bukan dari seni aja. Ya. Yang penting kita rajin. Jangan rajin nyolong, patengin orang. Rajin usaha. Usaha. Barang apa juga laku. Ikhtiar. Manusia berikhtiar. Rongsok, aqua laku. Laku. Kardus laku. Yang penting mah ada kemauan. Nah, kalau saya udah petani, makanya saya jarang-jarang muncul. Saya jadi petani. Mau nggak sawah? Hah? Nggak sawah. Ya sawah, lega-lega amat mah kagak. Coba saya taplok. Ah. Apa sih? Gua itu sama sama sepeda. Kalau mau Sawah. terusin. Kalau mau juga mama pulang. Punya sawah dia boleh masih Kayak boring gua. boleh masih bertuanya ke sepeda. Jangan, jangan. Iya, rasanya ceritanya kok berat. Jangan. Iya. Ngebon. Oh. Saya mah bang, ngebon genjer, kangkung, paya, singkong, apa yang jadi duit. Kita ceblokin. Iya. Ya, Yang penting mah rajin, kemauan. Penting rajin anak bini kita supaya bisa berak. Bisa makan. Kata-kata makan mulu, udah diberakin kebebeng. Iya. Nih kita hiburan di rumah Uyut. Ya di rumah Ya. orang tua kita. Rumah temen kita, Abang Gondrong. WA kita, pengen punya nomor HP kita, di mobil. Ini. Yang bunyi. Ini rumah apa ya? Ini bola. Ah, Abang Gondrong ini. Gondrong. Kawan kita ya dari dulu dia kenal. Iya. Kalau bisa ini alat-alat itu dikasih ke kita. Iya. Saking kita udah ada, udah kulit akan berapa ya? Nih kita minta lagu. Ada lagu Pak nih. Ada lagu? Dari sana. Nih kalau bentar, Mama ada yang ngasih duit gocap, sampai banyaknya ini golok nanti saya gunakan saya tendang. Jangan. Nah, manusia bohong hukumnya dosa. Ya, kalau manjat ini nggak ada bohong-bohongan. Singkong gua mah orang ketagihan toh. Lagu apa dong? Kembang golek. Kembang golek.